deploy consumer applications. On behalf of the Executive MBA students of the University of the Passion for Commerce, we would like to welcome all to the webinar sessions on the topic of the challenges and the opportunities of driving international business during COVID crisis, which is organized as a part of International Business and Globalization class, which is supported by Dr. Visara. My name is Wana from Avinti. And my name is Pasri Chandra. Today we both will be the moderator of today's event, and we are glad that you are all here. This seminar will be broadcast and recorded via Zoom application. And during the seminar, if you have any technical problems, please feel free to contact our supporting team via live application by this QR code. And if you have any question that you would like to ask our speaker regarding the seminar, please leave the message or the question in the chat box and we go through them in the Q&A session. Talking about COVID crisis, its effects are around the world and make everything people on specific states and uncertain futures and the lockdown policy have a huge impact to the business over the economies. Right, and there are direct and indirect links between each and how it affects the business in different industries. And it will be the challenging time and difficult time for all. Everyone tries to get the business back on track again and try to find the opportunity during this hard time. Today, we are delighted and honored that of the three main guest speakers and one special guest to share us the high-level experience and the challenges of driving the business during the COVID crisis. So please welcome Mr. Wu Xuanhua or Mr. Jerry, Chief Executive Officer from Sawatdee Group Company Limited, Thailand. Sawatdee Group is one of the authorized partners of Alibaba.com, which helps supporting SME business from Thailand to connect with the global and international buyers via Alibaba platform and to do the consultant regarding the e-commerce service and content. Second, we would like to interview Mr. Yang Dilans, we can call him Steve, Director Deal Advisory KPMG Kumchai Limited. KPMG is the full-fledged audit and tax advisory and they are taking care of multinational companies and local clients, which is the expertise in this area. And KPMG uses these expertise to support the client get its globally. Right. And the third speaker is Ms. Mui Jin Bo on the stage, Chief Operating Officer of Toko Ichibanya from Tana Group. Toko Ichibanya is well known as the Japanese Korean restaurant chain in Asia, and the shop is operating by Tana Group from Thailand. And last month we have our special speaker from USA, Mr. Thirapat Bunker. He's the owner of independent casual dining restaurant named Ramanai Chinese and Sushi, which is located in the Florida, USA. But due to the difficult time zone, he cannot join us live, but he sent us to the free business. At this stage, we are honored to welcome Dr. Ravida Virayakija, Dean of School of Business, University of the Thai Chamber of Commerce, to give us opening speech. Thank you. Good morning, everyone. Welcome to the University of the Thai Chamber of Commerce. The COVID-19 pandemic has spread with alarming speed, infecting millions and bringing economic activities to a standstill as countries impose tight restrictions on movement to halt the spread of the virus. The webinar will focus on the challenges and opportunities driving the COVID-19 crisis and the impact on the business that could be benefits and useful for the entrepreneurs and interested parties to join the webinar and bring back the knowledge to apply on the business. It is my great pleasure to honor and welcome you all to the webinar session. I would like to thank the speakers today for their valuable time to share us the precious and qualified experiences regarding this topic. Also, I would like to thank
Dr. Hussein and the students from Executive MBA from University of the Thai Chamber of Commerce. I hope this event will be successful as your wishes. Thank you, everyone. ขอบคุณค่ะ Let me move on the question part so we can see how COVID-19 affects to the companies and you started with the journey. So we will start with the video clip from Mr. Chinapat first. First of all, thank you for joining us today, even though time zones are different. Happy being here. With all the countries over the world affected by the COVID-19 pandemic, the U.S. have emerged as a global hotspot with over 6.8 million cases found and over 200,000 deaths. Your state, Florida, is in one of the red zones. Can you say that it's ranking in top 3 of the U.S. state highest confirmed cases found? Right now we are number one of cases. Okay. Could you please share with us the effect of COVID-19 to your business? Well, when the COVID hit us, the government ordered to shut down for almost 7 months. We have quite a challenge. They don't tell you when they're going to shut down, and they don't tell you when they're going to open. And the culture is affect a loss. Like half of the American population still don't wear a mask. So, what do you think are the key challenge in the situation, and how do you handle them? So the key challenge right now is like try to stay busy, I guess. Like you want to let your customer know that you're open, and not just the old customer, also the new customer too. And we need to like adapt to the situation a lot. So, is there any new opportunity during this difficult time? Yes, I would say yes, because now we simply use a lot of third party delivery platforms such as Uber Eats, Grubhub, all that, Postmate, and because we in those platforms make new customer know more about us, right? Because you've been eating that phone for 6-7 months, it's gonna be the time like when you open dining, they just want to go to the restaurant. And so far, I would say that we do pretty good because we saw a lot of new faces that come into the restaurant. So, in your opinion, is it more flexible for independent business to move forward faster if compared to the big chain restaurant? Well, I would say like 50-50 because some chain they act quicker than the local business. Because local business we don't have like a lot of people that have your thing. Like a meeting like a big chain. Because big chain they can just call everybody to one meeting and proceed. But the local is depend on the owner of the business. Like how they're going to change themselves, how they're going to move. It's just like by themselves. Can you please share with us the importance of business partner in this kind of situation? Yes, like I say, because now in third party delivery platform, because if we're not there, we probably been out business long time ago. Because even though we have the website, we have like people still not search, like they don't see us. Like when you in the Uber Eats, they tend to see you more. Usually like I pay them to do advertise for my restaurant, so we can keep like more traction, like from the new people and from the old people. But we kind of run the promotion for the old people and also the promotion for the new people. Lastly, how do you see the pandemic reshape globalization, and what do you think will be the new normal in your business? Well, the new normal, probably everybody gonna be cleaner. Like everybody gonna be get used to use hand sanitizer, like all those kind of stuff. Because since the pandemic hit, we kind of see that people tend to be clean than they used to be. Since the new normal is, I would say like now people gonna go online more because now they've been trained for like 6-7 months that they stay home. So the online gonna be
very new normal. Just like Amazon, that you can order item and then get delivery to you in 2 days. And for the restaurant, it's gonna be the same thing because now people tend to be like, okay, take out more than come in and eat the food in the restaurant because people kind of get used to it. And like, let's say, like certain people, they don't want to get out from the house, and some people they can work at home. You know, like the office building, when it's like a lot of things gonna be changed because now that the big company also us that we know that um, people don't mind to come out, so we just have to find a way to be there. Can you give the business suggestion to the restaurant owner? Well, I would say that you need to be adapt to the situation as fast as you can, right? Change the menu, you have to change the way you think because it's a new normal. I would say not new normal, it's a pandemic. That would be my suggestion. Adapt, and listen. Okay. Listen to the customer, right? Yeah, listen to the customer, listen to the people around you because they will be the one that give you the information. Okay, thank you so much for your valuable time and thanks for sharing. And we have learned a lot. So I wish you and your business success. Yes, thank you so much. We learned that a lot, Yeah, and thank you. thank you for having me. So thank you, Mr. Rita, for the insight. And let's move to the question. And idea how the pandemic is affect the business. And you can share us what is happening to your domestic business and lúc mình chia sẻ hoàn cảnh của người ta hồi về cho việc mình tập trung vào đó mình I'm sorry because I'm staying in China for a long time and I have learned English. But I think my Thai language is better than my English, so I can try to use Thai language. Yeah. Okay. ครับและก็ขออนุญาตนะครับใช้ภาษาไทยในวันนี้ที่อาจารย์พูดนะครับพอดีนะครับก็จริงก็คือที่คนได้แนะนำนะว่าของสวัสดิกรุ๊ปของเราเนี่ยนะครับแล้วก็มีธุรกิจหลายตัวนะครับในท่านหนึ่งก็คือเป็นของตัวแทนเป็นตัวแทนของในประมาณของในประเทศไทยนะครับเรื่องเป็นที่ของเราแต่สำหรับวันนี้นะครับที่อยากจะอธิบายนะครับอยากให้ทุกท่านได้เห็นภาพนะครับว่า SME นะครับที่ประสบอะไรในหลังเกิดโควิด-19 ตรงนี้นะครับฉะนั้นก็เลยอยากจะยกพาร์ทธุรกิจอีกท่านหนึ่งของเราก็คือเรามีบริษัทลูกที่เป็นผลิตเครื่องสำอางนะครับอยู่ในไทยที่มีด้วยนะครับฉะนั้นอยากจะยกอันนี้เป็น case study ที่มาเล่าในวันนี้นะครับเพราะว่าบริษัทผลิตเครื่องสำอางของเราในปีนี้นะครับก็หลังจากเกิดโควิดนะก็จะประสบจะถือว่าเป็นที่มรสุมใหญ่เลยนะครับคล้ายๆกับSME ทั่วไปที่เราได้ฝึกเรียนทุกวันนี้นะครับเพราะว่าบริษัทที่ผลิตเครื่องสำอางเหล่านี้นะครับก็ที่ผ่านมานะครับปี2010-89ก็จะถือว่าเป็นที่รุ่งเรืองมากนะครับแต่ตอนที่เข้าสู่2020นะครับโควิดมาปุ๊บดังนั้นตอนนี้ออเดอร์ทางเราที่ต่างประเทศนะครับจะลดลงมา80%นะครับ
ฉะนั้นคือถือว่าเป็นกระทบที่หนักมากนะฮะแต่เราได้หนักมากครับแล้วก็นอกจากที่ว่าเราทำก็คือเป็น OEM นะครับสำหรับในด้าน OEM ฉะนั้นตอนนี้คือเป็น10%หายไปจะถามว่ากระทบหนักไหมคือหนักมากนะครับสาเหตุคืออะไรทำไมถึงกระทบเยอะขนาดนี้ก็พบว่าคือไม่ว่าจะด้านโดยจิตด้านทางตลาดต่างตอนนี้จะมีเจอโควิดทุกคนก็คือเจอเหมือนกันหมดนะครับอย่างเมื่อก่อนถ้าเราเปรียบเทียบปียุคต้มยำกุ้งหรือว่ายุคปี 2008 ที่เป็นเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจถ้าเราเทียบดูกับโควิดในตอนนี้มันจะมีความต่างนะครับคือครั้งนี้เกิดถือว่าเป็นหนักที่สุดเพราะว่าโควิดครั้งนี้ที่เกิดเนี่ยนะครับมันจะกระทบทุกชั้นทุกระดับชั้นไม่มีว่าอุตสาหกรรมไหนไม่มีว่าชั้นไหนที่จะมีจากโควิดตรงเป็นได้นะครับดังนั้นก็มีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมของเราแน่นอนและอุตสาหกรรมอื่นๆด้วยดังนั้นในอันนี้ก็คือกระทบต่างประเทศลูกค้าออเดอร์ลดลงนะฮะถ้าในประเทศนะครับเราก็จะมีแบรนด์ของเราในการจำหน่ายแต่ตอนนี้ยอดจำหน่ายก็มีลดลงอันนี้คือเป็นกระทบหรือว่าหนักพอสมควรนะครับ Thank you very much. Okay, so let's move on to this point. What is the impact of the pandemic to the F&B industry and to the company performance? Restaurant are one of the hardest hit businesses in this period. And of course, anti-dining areas are not unusual because of the lockdown and dining in the restaurants no longer allowed. So basically, there is only takeaway activities during this period of time. Yeah. So with that, actually, there is a big drop, 70 to 80% of revenues. So to get with that 70-80% drop of revenues, some of the expenses in terms of the big numbers like the rental and labor costs, we still have to pay as per normal. And so that actually affects in terms of the cash flow of the business. Yeah, so if it's not managed well, that will face into some of the cash flow issues. So, and on top of that, of course, there are also other expenses being incurred during this period of time because with the drop of the revenue, there are a lot of ingredients that are still in place where it leads to food loss, food wastage, and such. So on the other hand, of course, in terms of the manpower as well, because we are not allowed to force deploy the people, so that will also affects us. With the cross-border, it actually impacts in terms of the supply chain because some of the goods are not being able to import or probably didn't even know when is the time where we can actually receive the goods. From this work is why that I think the general is that revenue is probably 70%. Also, you have the manpower, especially because of the last is that supplier also is another. Yeah. Thank you very much. And for the next is the for eMBA. eMBA is more about clients, the multinational companies, and the multinational companies have that Polish or investment in Holland. The company will be the most key or positions. How is the impact to their products in current environment and new products? Thank you. Thank you for the question. So I just would like to share a little bit in terms of the general trend of M&A markets in Thailand, I think over this year. So we have seen actually up to Q1
trend of the M&A inbound deal and outbound is still very active. So up until Q1, so the statistics still show that total deal values is around $5 billion US. So this will be pretty much driven by the famous successful deal. So that transaction actually pumped up the deal value a lot. But starting from Q1, end of Q1, and then there is a significant drop of the deal volumes in the country. So according to the current statistics, what I see is that up to Q2, the deal volume is around USD 200 million Q2, which is significantly drop. And for Q3, I think because of there's young market in terms of online business of London and the online, the case that actually we advised on that. So that is actually pushing the deal volume a bit. So that is actually, we will see that the M&A trend actually going down quite a lot because of the COVID pandemic impact. But however, on the other hand, we also see that currently in the country, there is currently an upsurge in terms of the trend for the restructuring, basically. So traditionally, restructuring basically in Thailand means that a company going to a recap. So as far as I remember, last year, the statistics only show that there is zero recap cases that is approved by the court. But now, if we look at the news and we talk about TV, we talk about North Air, North Street, and so total recap cases currently approved by the court up to this year was around 14 cases already. So also a lot of companies are now very focusing on how in a difficult situation to preserve their cash flow and also create the long-term business value. So we see that a lot of companies currently focusing on how to make their business model more lean and more simple, more easy, and also doing a lot of minus. And also we have seen that a lot of companies in a short-term perspective and try to manage their cash flow as much as possible, as cash is king at the moment. And in the mid to long term, they also think about how really my business value is, how does my customer want, and how my business strategy can be adapted to what my customer wants. So this is generally a trend I see. And also, I've also seen the statistics of the FDI, foreign direct investment as well. For actually this quarter, we have a negative outlook for direct investment, which is actually a significant drop from the comparative period, which is also, I think, because of the closure of the border, whereby there are less and less investment flow out of that. And also, but I will see that maybe in the coming quarter and due to the recovery of the current situation in Thailand, there could be some investment coming in from China and Japan and Asian countries. Some of the investment will generally flow into the country. So we'll just figure some. Despite all the very good institutions from the for investment, today some will start the trends. But if you want that M&A to surviving the very long in the future is quite rough. The number is about this is very long. The thing that we can see the difference and change is the risk factor. In every company, the risk factor is to make a business about in this situation. Try to minimize the cost, try to focus on the cash flow and manage the cash flow of companies. For the outbound capacity, I think early to use in this kind of crisis. Yeah, and also one thing to add is that a very important thing that we see for the general M&A trend is that I think currently it's also a good opportunity for the investor to actually look at those we call it distressed assets, whereby because the interest rate is quite low at the moment. So a lot of them, especially private equity and capital venture capital,
is look at those companies that are generally distressed, and then they could actually get in at a low price, and then kind of doing the value creation, proper value in the future. Thank you very much. Next, would you like me to evaluate? Mr. O, as the COVID changed the way of customer behavior and the e-commerce business growing rapidly, how do you handle the challenge? How do you tackle the opportunity? ค่ะเนื่องจากสถานการณ์โควิดทำให้ตลาดอีคอมเมิร์ซในไทยลดลงแต่เราคนที่อยู่ช่วยแนะนำว่าเราจะรับมือกับความท้าทายตรงนี้ก็เตรียมพร้อมเข้าสู่การดำเนินกิจการ เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับจริงๆแล้วอย่างที่เราได้เห็นนะครับว่าในช่วงนี้ต้องอีคอมเมิร์ซดูมาแรงกว่าปกตินะครับคือจริงๆแล้วมันไม่ใช่สำเร็จในความคิดว่าจริงๆแล้วก็ทำให้อีคอมเมิร์ซมันจะนะครับในปี2003ก็จะเกิดมีโรคระบาดอย่างคือโรคซาร์สได้นะครับคือแต่ในโรคซาร์สเกิดในจีนแต่ระงับได้ไม่ได้เท่าไหร่ในต่างประเทศถามว่าตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับก็คือตอนนั้นก็ทำให้อาลีบาบาเกิดขึ้นนะครับและปี2003จีนเกิดโรคซาร์สแล้วทำให้คนออกจากบ้านไม่ได้แล้วก็ทำมาต้องถูกทำลายฉะนั้นตอนนั้นทั้งอาลีบาบาและทั้งอีกเมื่อถึงด้านนี้ก็คือJDนะครับก็ในเวลาเดียวกันเลยได้เติบโตขึ้นมาทันทีนะครับฉะนั้นเราก็เห็นว่าอันนี้ก็จะมีโอกาสที่ซ่อนอยู่นะครับว่าอยู่ที่ว่าเราจะเห็นได้มันยังไงเราจะทำยังไงถ้าเรามองนะครับมันจะไม่ใช่ผมว่าเป็นสิ่งที่เลวร้ายไปหมดนะครับฉะนั้นทางนี้ก็เหมือนกันนะโควิดมาในครั้งนี้เราก็จะต้องมองว่าเราจะผ่านพ้นไปได้อย่างไรนี่นะครับแต่ถ้าสำหรับยกตัวอย่างเป็นเรื่องของทางเรานะครับก็จะเป็นที่บริษัทที่ทำงานของเรานะฮะได้แต่ว่าไม่มีครับเราก็จัดให้เด็กติดมาตรวจจองแล้วก็ออเดอร์ต่างๆนะครับยกเลิกไปเยอะทีเดียวเลยนะครับเหมือนเกิน 80% แค่ที่ไม่มีทำนะครับอันนี้ก็เป็นความหรือว่าเป็นที่ความวิกฤตที่ใหญ่มากนะครับแล้วสิ่งที่น่าภูมิใจก็คือว่าเราตั้งแต่เกิดโควิดมาเราไม่เคยมีความคิดแล้วก็ยังไม่เคยมีการเกี่ยวเอาทุกอย่างออกคนหนึ่งและไม่เห็นที่ว่าเราจะเพิ่มนะครับจ้างคนเพิ่มมากขึ้นแต่บางทีผมว่าอันนี้เหมือนแบบเป็นการศูนย์เกษตรนะครับเพื่ออะไรจริงๆแล้วก็คือที่เราจะเพิ่มนะครับเราจะเพิ่มในด้านมาร์เก็ตติ้งด้านของตลาดนะครับทีมงานด้านของตลาดเพราะที่ผ่านมาเราจะคัดในด้านOEM นะครับก็คือลูกค้าจะมากกว่าฉะนั้นมาร์เก็ตติ้งตรงนี้เราจะไม่ค่อยได้เน้นหนักมากนะครับเราจะเป็นเหมือน B2B มากกว่าที่เราเป็นแต่ตอนนี้เราจะต้องเปลี่ยนมาเป็นโมเดลไปสู่ B2C ฉะนั้น B2C ตรงนี้ปุ๊บเราจะต้องเริ่มใกล้ชิดกับผู้บริโภคฉะนั้นเราจะต้องมีการกลยุทธ์ทางด้านของตลาดนี้ขึ้นมานะครับอันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมเราต้องเพิ่มพนักงานเพิ่มงานต้องสร้างเพิ่มนะครับแล้วอีกด้านหนึ่งที่เราจะต้องทำนะครับต้องเรียกว่าอีคอมเมิร์ซแต่จริงๆแล้วหลายๆคนก็คือจะมองคำว่าอีคอมเมิร์ซจะมองแบบง่ายๆก็คือว่าอีคอมเมิร์ซก็คือเอามือถือมาถ่ายรูปสินค้านะครับเสร็จปุ๊บก็เอารูปนี้เลยส่งเข้าไปวอดเข้าไปในเน็ตก็คืออีคอมเมิร์ซแล้วนะครับแต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่
นะฮะอีคอมเมิร์ซมันจะมีสเตจมันจะมีตอนที่ไม่แพ้กับเรียกว่าอีคอมเมิร์ซหรือเราจะเรียกว่าออนไลน์ไม่แพ้กับออฟไลน์นะครับดังนั้นออฟไลน์เราก็ต้องมีการเตรียมเอกสารเตรียมโปรโมชั่นอะไรต่างๆต้องวางแล้วมันก็คือมีเหมือนกันแล้วออนไลน์ก็มีเป็นการชี้ขาดไม่แพ้นะครับที่ผ่านมาเราเข้าใจจุดเดียวกันที่ว่าถ้าอีคอมเมิร์ซก็คือเราแค่ถ่ายรูปโพสต์แล้วก็ลงลูกค้าเลยนะครับดังนั้นมันจะไม่ได้อย่างตอนนี้เราก็คือต้องตั้งทีมออนไลน์มาร์เก็ตติ้งโดยเฉพาะเลยนะครับและเราจะรีทิชเป็นทุกช่องโดยเฉพาะเป็นช่องของโซเชียลมีเดียนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG นะคือที่ล่าสุดก็คือ TikTok นะครับฉะนั้นทั้งหมดตรงนี้นะครับเรามีชิ้นหมดนะฮะและไม่ใช่ชิ้นแล้วก็เอารูปเลยนะครับเราก็จะมีการเตรียมข้อมูลก็คือเราจะเรียกว่าคอนเทนต์มันจะไม่ใช่แค่รูปภาพนะครับก็ต้องมีทั้งรูปภาพทั้งวิดีโอนะครับแล้วก็ทั้งคอนเทนต์ในการอธิบายสินค้าตรงนี้ด้วยฉะนั้นเสร็จแล้วก็ต้องมีการวางแผนระยะสั้นระยะยาวว่าในระยะสั้นนี้เราจะต้องโพสต์กี่รูปเราจะต้องโพสต์คอนเทนต์อะไรบ้างนะครับแล้วระยะยาวเราจะต้องเชื่อมต่อกับคอนเทนต์ที่เราโพสต์ไปแล้วแต่นะฮะฉะนั้นมันจะเกี่ยวข้องกับกลยุทธ์ในทางด้านออนไลน์หรือเราจะเรียกว่าออนไลน์มาร์เก็ตติ้งนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราคิดว่าถ้าอยากจะรอดจากวิกฤตนี้นะครับเราต้องไม่ทิ้งออนไลน์นี้นะครับและถ้าทำตรงนี้ได้ดีนะเราเชื่อมั่นว่าเราจะได้ลูกค้าใหม่แน่นอนนะครับเพราะว่าตัวนี้หลังโควิดแล้วหลายคนก็คือเข้าสู่ออนไลน์จากคนที่ไม่ยอมไม่เคยที่ว่าสนใจออนไลน์เลยตอนนี้คือออนไลน์ทุกวันนะครับแค่ที่จะได้4 ชั่วโมงยกตัวอย่างง่ายๆก็คือเป็นภรรยาผมคือเดิมก็คือเขาจะเป็นคนที่ไม่เชื่อว่าออนไลน์ช้อปปิ้งเลยแต่ว่าออนไลน์ช้อปปิ้งมาคุณภาพมันไม่ดีสเปคมันต้องไม่ได้ฉะนั้นคือแอนตี้มากนะครับเด็กโควิดเข้าปุ๊บตอนนี้คือพัสดุมาถึงบ้านทุกวันอย่างไม่หยุดเลยนะฮะการเป็นยังไงจากคนที่แอนตี้ออนไลน์นะกลายเป็นคนที่อินจอยกับออนไลน์ฉะนั้นนี่คือเป็นแค่ตัวอย่างเล็กๆนะครับแต่เชื่อว่าหลายๆคนก็จะเหมือนกับออนไลน์เข้าสู่ออนไลน์และเข้าเร็วกว่าเมื่อก่อน2-3 ปีที่ผ่านมาอีกเยอะเลยนะครับดังนั้นอันนี้ก็คือเป็นโอกาสหลักหรือว่าโอกาสทองในการที่เรา SME ทั้งหลายที่เราจะพัฒนาธุรกิจของเราถ้าเราจะรอดจากธุรกิจนี้ไปเราจะต้องโฟกัสในด้านนี้ไปด้วยนะครับนอกนั้นแล้วทางเราก็ยังมีความคิดที่ว่าจะเอาเทคโนโลยีใหม่หรือว่าเอานวัตกรรมที่ใหม่ๆเอามาใช้อย่างตอนนี้ที่ผ่านมาที่เราได้เห็นว่าที่รัฐบาลกำลังส่งเสริมคืออะไรก็คือกัญชาลดนะครับและอันนี้ก็คือเป็นถ้าสำหรับเป็นที่สำคัญหรือว่าที่ทำงานเหมือนกันนะครับมันก็คือเป็นแทนที่สำคัญที่สุดฉะนั้นตอนนี้เราก็มีการลง R&D ในด้านเรื่อยๆครับแล้วคือว่าปลายปีเราก็คงมีสินค้านี้นะครับที่เกี่ยวข้องกับด้านเพราะว่าเป็นทางและจริงๆเราไม่ได้บอกว่าคือมันจะเป็นยาเสพติดหรือว่าเอามาเสพติดอะไรนะไม่ใช่เราต้องเข้าใจได้ว่าในนั้นน่าจะมีสารชนิดหนึ่งนะครับเราเรียกว่าเป็นactive ก็คือ CBD นะครับแล้วตัว CBD ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่เป็นฆ่าเชื้อโรคหรือว่าอักเสบนะครับทำให้ผิวเรา
มือนมีความมั่นคงนะครับฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ดีเราว่ากำลังที่จะกับมาอะไรนั่นจะทำอะไรดีและนี่ก็คือเป็นที่สุดที่ว่าเราจะทำให้ธุรกิจเรารอดจากตัวนี้ได้อย่างไรอันนี้ก็เป็นความคิดและก็เป็นแผนที่เรากำลังที่จะรับมือYou are very and I think thank you for the positive comments during the situation also we can see also good thing that is to keep increasing the staff and employees. The key word is the business moving to the digital and do more activity on digital marketing. Also R&D functions that we are developing to keep the products more better. And I think it's effort to the creators of the consumers. They are more online. It's online. It's good for us to tell us that how the online business how the entrepreneurs will taking care of online business. In this will maybe some of the people who are looking for online business. They get quite stuck to how to handle and how to do this part of online business. Maybe what is really for them. And the other thing is, do you have any recommendation that how to make I think that online business is quite key area that the many people is now looking at. เรื่องของความสัมพันธ์ของให้มันสังเกตนอกจากตัวที่เป็นใครไปโอเคนั้นตัวที่ทำให้ยังไงให้สักเซสนะครับอันดับแรกนะเราจะต้องมีต้องมีแอคชั่นนะครับคือหลายๆคนนั้นบอกว่าถ้ามันดูแล้วมันจะซับซ้อนหรือเปล่ามันจะยากไปหรือเปล่านะเราก็ที่กล้าที่จะลองดีนะครับฉะนั้นอันดับแรกก็คือเหมือนกับเปรียบเหมือนว่าเราอยากว่ายน้ำเราต้องเรียนยังไงไม่ใช่ว่าเราจะเรียนทฤษฎีว่าเราต้องเขียนซ้ายก่อนขวาก่อนนะไม่ได้อยู่ที่ริมสระอย่างเดียวนะครับจะทำให้ฝึกเป็น10 ปีนะฮะเพราะว่าน้ำเด็กโยนลงไปในน้ำนะครับเดี๋ยวหายใจไม่ออกจะว่ายเองถูกไหมครับดังนั้นก็คือมันเป็นตัวที่สำคัญในการทำหนึ่งก็คือเราต้องมีแอคชั่นสองก็คือว่าถ้าเราลงน้ำแล้วเราจะทำยังไงเราต้องมีการเรียนรู้นะครับถ้าตอนนี้ก็จะตามมาทันทีเลยแต่ตอนที่ถ้าเรายังไม่ลงเราก็จะคิดตลอดว่าเราจะทำยังไงนะว่าคิดเยอะก็มันก็ไม่สามารถที่จะทำให้เราผลทางออกมาแต่ถ้าเราลงไปตรงนี้ปุ๊บเราก็จะเริ่มเห็นเลยว่ามันจะต้องทำยังไงแล้วมันจะมีโอกาสแล้วมันจะมีโอกาสในการสักเซสนะครับฉะนั้นอันที่สำคัญก็คือว่านอกจากที่เราทำมาร์เก็ตติ้งแล้วนะครับสิ่งที่ตามมานะครับอย่างตอนนี้ถือว่าเป็นที่สำคัญอันหนึ่งก็คือการไลฟ์นะครับการไลฟ์สดไลฟ์แล้วก็ใช้สินค้าเหมือนกับตอนนี้เราที่ตรงนี้เลยนะฮะแต่ไม่ใช่คือเป็นไปนะครับแล้วเราทำแบบโดยนะครับที่แค่ส่งรูปไปอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ได้เลยนะมันต้องมีเรื่องการไลฟ์และการไลฟ์ตรงนี้นะครับมันก็ต้องมีที่ตามมาฉะนั้นก็ต้องมีโน้ตเอาอย่างนี้ด้วยนะครับฉะนั้นถ้าเราจะทำแบบเราต้องมีตรงนี้ฉะนั้นหลักๆเลยก็คือที่เขาเราจะsuccess นะครับสิ่งสำคัญที่สุดเลยเราก็ต้องมีเอกลักษณ์คนนะครับแต่บางทีเราก็จะสงสัยอย่างที่ผ่านมาเนี่ยในไทยที่ไปค่อนข้างที่จะ success ก็คือเราจะได้เรียนที่ไม่มาตาขายปลาใช่ไหมครับแต่ทำไมเขาที่ต่างเราไม่ถึงมาตาปุ๊บจะได้เห็นต้องเป็นมือนะฮะแล้วก็เสื้อใส่เป็นชุดเองกันหมดนะครับเดี๋ยวไม่ใช่คืออินเน็ตตรงนี้ก็จะมาทันทีเลยนี่ก็คือต้องสร้างการอัตลักษณ์เป็นของตนเองหรือว่าเป็นที่แตกต่างจากคนอื่นและจำง่ายบางทีก็เหมือนอย่างที่ผ่านมาที่เราได้เห็นเจ้าของดิจิทัลใช่ไหมครับอาจารย์
จะไปไหนก็จะเป็นหมดนะครับเขาบอกว่าเราเป็นหมดเลยทุกคนในการว่าทุกคนก็จะทำได้นะครับและนี่ก็คือเป็นสกิลนะเพราะที่เราทำแล้วเราจะเริ่มเจอเริ่มผ่านเป็นผ่านในตรงนี้ได้แต่ก็เราจัดจุดพุ่งได้ด้วยนะครับอาจจะทำให้เราพุ่งขึ้นได้ทันทีนะฮะและตรงนี้ได้ปุ๊บโอกาสที่สำเร็จมันก็จะเริ่มสูงขึ้นนี่นะครับนั่นคือมันจะมีผลการมีสเต็ปที่ต่อกันนะครับไม่ใช่บอกว่าทีเดียวลงไปปุ๊บแล้วก็เสร็จเลยหรือว่าจะลงทุนทีเดียวแล้วมันจะเสร็จแล้วก็มีการทำก็เป็นการทดสอบทดลองนะเชื่อมั่นว่าถ้าเราทำเป็นความเสมอนะครับไม่ยอดพอง่ายๆเราก็อยู่ด้านนี้นะครับเรื่องแบบนี้ถูก The next secret is that you need to do it and you need to recognize your abilities and shortcomings, and the most important is how to speak, how to make the small differences, getting numbers from others as well. For example, life is the better way, the good way to adapt to confidence. And let's move to KPMGs, and I think the KPMGs that have parents quite high very high touch interface with sometimes I think the meeting with the customer or this customer or face to face is more important to close the deal or doing that challenge. And in terms of the social distancing, the COVID strategies are behind to do this process or do this. Yeah, this is actually a very good question that I've thought about this when COVID starts and how can I talk to my clients. So just give you a brief idea of how we conduct business and how we conduct the projects. So I would say the majority of my projects is basically will be 100% be sitting side by side with the client and talk to them every day and have meetings with them every day. So when the COVID comes, the thing is that clients don't allow us to go to the client office anymore because they have implemented very strict work from home policy, and none of the people can come to the office. And so does KPMG as well. Since I would say starting from mid-April, so we are basically stay at home. Yeah. So but actually, I would say several years before that, we already started to implement a lot of policy and also a lot of technologies in terms of to encourage actually people to do flexible work, so that actually for our project delivery and a lot of it, so we actually can do it sometimes at home, and we don't really need to sometimes go to the office and go to the clients. And that was enabled actually by a very strong technology backbone in terms of how we can access the documents through Office 365, and also how we can share the documents, how we can synchronize, the working, and also most importantly, I think is that we use technology like Microsoft Teams. That is actually quite useful. Actually, starting from May, I'm currently working on a very large-scale M&A integration project whereby we need to involve a lot of meetings with the clients, a lot of meetings with the different stakeholders. So what we do is that for every meeting that we have, we do it on Microsoft Teams. And even sometimes that we actually conduct some of the workshop and the working session and everything. That was we maximize the usage of Microsoft Teams. Even sometimes when we do some drawings in the Microsoft Teams, it's also possible to do. So so I think that currently people are getting used to actually do it offline and conduct meetings in Microsoft Teams and other tools. So and I think
this is actually one of the current project that I have is actually one of the very rare projects that from start to the end actually didn't see the client in face to face for even one time. But actually we have done a great job for our clients. It's thanks to the technology and our preparation for that is amazing. Thank you very much. I think that technology is quite popular. Many of the organizations we also can partner with Microsoft and they do some promotions of the 6-month implementations with their charts. The consulting can generate the working time in every minute, like full schedule, like I know management and 10 to 11. If you like a more busy, you have more slots and you need the travel and the Yeah, exactly. It's actually where there's pros and cons. So the pros are basically you take the time to have with clients, and then it tends to feel more efficient sometimes for example, and because you're more focused, and also you have less interruption. Yeah. Yeah, but there are also cons as well because when you're not getting the chance to see your colleague and your clients face to face, sometimes you will misinterpret what they say during the meeting because it's too obvious, right? It's not face to face. So sometimes you will not reach the effect of conducting the meeting face to face. And also the same as talking with the colleagues as well. So when I present instruction to my colleagues, it also going to be a challenge that when we cannot see them face to face. And that needs to conduct multiple meetings in order to finish one particular task. and how do you classify the staff? And then you should be going to the come to the office. Actually, we don't have, well, when the COVID started, so we implement a very strict policy that everybody should not come to the office. So basically, our office, except for some really necessary roles that need to come to the office, are the documents. Otherwise, we won't allow anyone to into the office. But later on, when the COVID situation is getting better, then we have sort of implemented also a less level of the required BCP business continuity plan, whereby we divided all the staff into A, B, C, 3 groups. So we basically come to office on a rotational basis. So for example, like Monday, Tuesday, Wednesday, A group come, and next 3 days, B group comes. So it actually will reduce the risk of COVID, but actually we allow more people to come to office working together. But given our services are more client focused, so in terms of coming to the client and do the work, do the project at client side, we still follow basically the client protocol in terms of what client has implemented, and then we will follow it. Yeah, and actually a lot of my clients, international clients, high clients, they also do it the same way. I think we have the same policy as all we have people very normal to support and control so let's move to Spain. As the restaurant, we will focus more on how to realize and often how to shape the stock and group adapt to support these practices because the culture of Singaporean and Thai people will be different. And because of now you are working in Thailand, how do you manage the remote work? Of course, digitalization is one of the important factors. As probably mentioned, the UTCC platform is one of the ministry for this government at this point of time. So, how we actually manage to change the style of the delivery system of the technology during the period, we are not continuing
So that is quite a different thing from start. So we have to start off by manual phone calls from customers, orders, process the transaction individually. So that is extremely time consuming and such. So finally, we have to slowly move on to a platform that we use a chat line. And also that by today we created our own delivery channel, our platform where our customers can easily order through Facebook channel. So and how do I actually manage the business in Singapore? We kind of protect every other day. Thankfully, we have the technology like Skype, Google Meet, and even what we're using now is Zoom. So we kind of connect every other day to our business. So our employees are actually picking up with the delivery services because that is what I mentioned earlier. We are not doing that also, we are not doing that. Yeah, so to understand the movement better, basically, I kind of hop on to assist in terms of how we do web drivers, the kind of problems that we are actually facing. Because while we are busy connecting with the customers, offering their orders, there are also chances whereby we have made bookings for riders and riders cancel, or multiple release in same day and they didn't pop up today. So we even explore the different channels of these delivery platforms and the delivery riders activity, like Lala or even Grab, or then even have a local platform like Comfort. So with these three different channels, we kind of pick up the riders. Yeah. And of course, with the networking as well. Let's actually about the challenges that we have in terms of the business in Singapore in this period. So I was saying about the digitalization. So from the delivery system from manual to web-based, even for payment mode as well. Payment mode initially with just the bank transfer, and so it is very difficult for delivery part when you actually accept cash because the riders only deliver to the customers, but the riders don't come back. Yeah. So with that, we have to send employees basically to take the taxi down, deliver to the customers, collect cash and cash in the shop. So that actually incurs extra expenses in our business. So finally, we actually export it to this QR payment. The customers can just pay online and receive the payment and they can just process the transaction. So yeah, and eventually about technology, with all these communication channel that helps to ease a lot of it in terms of how we communicate every day. Yeah, and to share the information as well. With the technology, we also get to have the platform to share in terms of where is our delivery feedback. Where are the common locations where we have customers ordering from us because they are actually doing island-wide deliveries. Few of our locations in Singapore basically are in the central area and only one is in the west, but we are covering the entire Singapore. Of course, Singapore is really small. So we also get with that, we get to know we have a lot of customers that are interested in us from the east area, from the north area, which that information will be able to help us with future expansion plans. So when it comes to networking, some of these local communities actually get together to support one another and including collaboration between businesses. Example like one of the cases in Singapore as well, the non-essential businesses are being asked to close during this period of time, like those just doing day bakeries or even the bubble tea, which is so popular among people. Yeah, so some of the restaurants actually take all of this bubble tea when they are being asked to close to tie it together with the shop and be delivered out. So that actually helps the businesses a lot in increasing their revenue because sometimes the people actually just want bubble tea. But because that restaurant carries that brand's quality, they order nothing. So indirectly, it actually helps to increase all these revenues as well. And in terms of innovation, then we have to adapt to very lean business models, improve some of the take-up experience. So when it comes to delivery, how the packaging looks like, the presentations, and also when it features the customer's face. The temperature of the food has to be there. Otherwise, it has to provide this what are picking up and methods for the customers.
the feedback is that not the whole area to be ready. It's not is that how to influence the system to restart the also we also have some cashback like we really are the logistics and the technologies and we influence a lot of the business. And for the network itself, we cooperate with the other systems. And the other knowledge is how to establish a network without all the pressure. And what we move to next is this is the about คือในความคิดที่ว่ามีการปรับเปลี่ยนบริการเยอะต้องมีเราสามารถที่จะสร้างอะไรสังคมที่ทำให้ว่าเทคโนโลยีของไปถึงว่าสังคมครับก็มีที่นะที่เป็นที่เลยที่เราได้เห็นนะคือตอนนี้ธุรกิจนะครับสิ่งที่ไม่ได้เลยคือเทคโนโลยีนะครับตอนนี้บอกว่าอันนี้มันเหมือนเป็นสิ่งที่ถูกใจจากเรามากเลยนะครับจริงๆแล้วอยู่ใกล้ตัวเราที่โควิดเนี่ยจะทำทุกอย่างเป็นชอบเลยไม่มีเทคโนโลยีตรงนี้นะครับเราคิดว่าโควิดเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเหมือนเกิดอัดมากครับอยู่บ้านรถอะไรแล้วมีโควิดตรงนี้ปุ๊บเทคโนโลยีตรงนี้ถูกมานะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเป็นความถามนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อคิดต่างๆนะครับอะไรพวกนี้มันจะทำให้เราเหมือนผ่อนคลายขึ้นนะครับแต่ถ้าถามว่าคืออินโนโมนะครับเนี่ยตรงนี้คือหลังตื่นนี้แล้วมันอะไรที่จะอินโนโมที่จะเกิดขึ้นนะครับอันที่หนึ่งเลยนะคิดว่าเราจะมีคำตอนนี้คำมันคิดเลยก็คือจะเรียกว่า lazy economy นะครับถ้าเราดูแบบนี้อันนี้คือจะต้องเป็นปัญหาที่เพราะว่าเลยคือตอนนี้โควิดมันมีปุ๊บยกตัวอย่างง่ายๆก็คือที่ทำงานที่ครอบครัวที่อยู่แล้วถามว่าตอนนี้หลังโควิดละไปห้างได้แล้วอะไรแต่กลายเป็นว่าไปห้างนะซื้อน้อยลงนะครับเพราะว่ากลับบ้านไม่ต้องหิ้วนะครับไม่ต้องเสียต่างเลยก็ต่างๆกันมาฉะนั้นความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นในยุคโควิดนี้นะครับมันไม่เกี่ยวเหมือนกับที่สตีที่บอกว่าคนละทำเลยนะครับถ้าเป็นอะไรที่เกิดขึ้นมันจะกลายเป็นแค่ฉะนั้นแค่ที่เกิดขึ้นแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงไงมันก็ไม่เลยนะครับแล้วก็เลยทำให้ว่าไม่ว่าจะไปจากที่สามนะครับแต่นั่นเกิดได้ทางของเลยกันนะครับคือมั่นใจได้เลยว่าคือวิดีโอนี้นะครับมันจะเติบโตไปเลยนะครับไม่ใช่บอกว่าคำนี้คุณจะไปร้านเยอะขึ้นหรืออะไรนะครับแต่วิดีโอนี้มันก็จะโตขึ้นครับเพราะว่าพฤติกรรมตรงนี้จะเริ่มแบบที่สองก็คือว่าที่วิดีโอที่เราได้เห็นนะครับก็คือสมมติว่าแม็กหรือว่าเทคเชลนะครับหรือจนกระทั่งที่วิญญาณอะไรต่างๆเกี่ยวกับการสร้างตัวเองนะครับธุรกิจที่นี้เหมือนที่จะโตขึ้นอย่างที่ผ่านมาเนี่ยถามว่าตลาดหุ้นและหุ้นในรายอุตสาหกรรมที่ไทยนะครับท่องเที่ยวอะไรต่างๆนะครับที่เขาคือมันจะมีการลดลงขึ้นเพราะว่าคืออาศัยการท่องเที่ยวนะครับแต่ถามว่าในวิกฤตอย่างนี้ดูแล้วเหมือนจะดาเหมือนเดิมลงบนแต่ก็มีบางตัวที่เกิดออกขึ้นเลยเดี่ยวๆจะไปเลยคือตัวนี้ก็จะเป็นที่เกี่ยวข้องกับพวกอุปกรณ์ในด้านสร้างผลิตนะครับอย่างตัวอย่างง่ายๆที่เราให้เห็นชัดก็คือเทคโนโลยีบริษัทสีตาใช่ที่ด้านลบนั่นก็คือทุกคำพวกใหญ่นะครับแล้วบริษัทหมู่ที่ผ่านมาต้องแบบนี้แบบทำพูดก็ไม่ขึ้นสักทีจะคุยถึงนี้มาจะเป็นโคเดอร์มันเองนะครับถ้าตอนนี้เราจะสั่งต้องรอเป็นปีหน้าจะได้ของนะครับ
เห็นไหมนะคือวิกฤตตรงนี้มันก็เป็นองค์ของธุรกิจพวกนี้นะครับมันก็เป็นองค์ที่ตัวมันก็เป็นตอนนี้ที่หลักเลยและอีกด้านหนึ่งนะครับที่เป็นโมและต่อเนื่องก็คือคนเราก็จะหรือว่าผู้บริโภคเริ่มสนใจในด้านสุขภาพมากขึ้นนะครับฉะนั้นมันในเรื่องสุขภาพตรงนี้ปุ๊บมันก็มีโอกาสนี้หลายอย่างถึงแม้ว่าบริษัทที่จะผลิตเรียกว่าอะไรที่เรียกโยคะแบบมีปูอะไรที่นะครับปูแยกให้เรื่องของการเก่าที่บ้านไหนต่างๆที่นี้หรือเป็นเรียกว่าอะไรเป็นหมวดข้อมูลที่จะสามารถจะวัดว่าเราวันที่เป็นถึง9หรือวันที่เราออกกำลังกายอะไรบ้างเนี่ยไปทั้งอะไรต่างนะครับอันนี้ก็คือมันก็เป็นโอกาสที่เกิดขึ้นทันทีแล้วมันจะเริ่มเติบโตขึ้นเพราะคุณจะรู้สึกว่าเมื่อก่อนไม่เคยสนใจว่าวันนี้เราเรียนได้กี่ครั้งนะครับแต่วันนี้เราจะรู้เลยนะครับและในด้านสุขภาพนะครับหรือว่าอุตสาหกรรมเกี่ยวข้องกับมันก็จะเป็นอินโนโวและคนจะโฟกัสในตรงนี้แล้วก็จะเป็นมันมีอยู่ในด้านนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับและอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นที่ตามมาก็คือเรื่องยานะครับและคนที่จะเป็นงานทำเติบโตแน่นอนนะครับด้านยาไม่ได้ด้านโควิดอย่างเดียวนะครับเพราะตอนนี้คืออะไรตอนนี้คนเริ่มลองนึกดูนะครับว่าเราไม่เคยรู้เราไม่เคยมีการแข่งที่เกิดขึ้นเลยว่าเราจะรู้อุณหภูมิเราทุกวันและวันหนึ่งหลายรอบด้วยเพราะเขาที่ไหนเขาก็จะขึ้นตลอดเลยก็น่าจะรู้เช้าเย็นๆนะฮะถ้าเราข้างนอกเราจะรู้อุณหภูมิเราตลอดเลยนะครับว่าโอ้โหใครเป็นเวลาเยอะตั้งที่ขนาดนี้นะครับและมันจะกลายเป็นสิ่งที่ทำแล้วคือว่าเราจะเริ่มสนใจมากขึ้นสมมติว่าเกิดอุณหภูมิลงตึ๊บ37ตื่นเต้นและสิ่งที่ตามมาคืออะไรต้องหายาเลยเห็นไหมเมื่อก่อนไม่เลยนะครับเก็บอะไรต่างๆอาจจะเป็นอะไรแค่นั้นว่าเฉยๆเดี๋ยวมันก็หายเก็บไว้มันไม่ใช่ละนะเพราะว่าอะไรถ้าเกิด37มากนะครับเราจะเข้าไหนไม่ได้เลยนะครับจะกลายเป็นเหมือนเด็กที่ถูกอะไรถูกการออกไปเลยนะครับโอ้ยออกมาออกเลยเห็นไหมฉะนั้นตัวนี้ถ้าเกิดเรื่องกันด้านสุขภาพวิทยานะครับมันก็จะเติบโตยิ่งกว่านะฮะคนซื้อเร็วขึ้นง่ายขึ้นนะครับและนี่ก็คือเป็นที่มีโน้ตได้จะเป็นด้านหนึ่งก็คือด้านที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ในด้านการฆ่าเชื้อนะครับไม่ว่าจะเกี่ยวกับมือตัวนี้เราดูแล้วบอกว่าเกี่ยวกับมือมันตลาดนะครับแต่จริงๆแล้วคือตัวเราเป็นชิ้นเขาเกี่ยวกับมือนะครับในงานที่อะไรต่างๆเนี่ยเราทำไมร้านนี้เราจะรู้สึกว่ามันไม่สนิทใจนะครับจะติดเชื้อโรคหรือเปล่านะฮะและอันนี้ก็คือมันจะกลายเป็นยูโนโมนะฮะแล้วถ้าเรามีนวัตกรรมใหม่ๆที่จะสามารถทำให้ผู้เชื้อตรงนี้มันอาจจะความระบบอาจจะแพ้แอลกอฮอล์แต่ถ้าเราจะมีนวัตกรรมอื่นไหมที่เป็นถึงขึ้นมาตอนที่ใช้แอลกอฮอล์แล้วก็ฆ่าเชื้อได้เหมือนกันนะครับมันก็เป็นโอกาสได้ทันทีเลยและอีกด้านหนึ่งก็คือคนจะอยู่บ้านเวลาอื่นท่านเยอะขึ้นฉะนั้นก็จะสนใจในสิ่งของในที่บ้านมากกว่าเมื่อก่อนที่อยู่บ้านเหมือนเป็นเลยนะครับพักเพื่อผลดีนะเขาที่รู้ทำงานและเรียนมาตลอดฉะนั้นก็สนใจแต่ตอนนี้คือเวลาอื่นท่านเยอะมากนะครับที่ที่บอกเห็นนะครับว่าตัวอย่างเรื่องที่ทำงานของเขาเนี่ยก็กลายเป็นว่าคือใช้เหมือนคอนเฟลนอะไรต่างๆก็ใช้ทีมแพทย์อะไรต่างๆก็คือว่าต้องไปดูงานจริงนะครับเป็นแค่ใครว่าเวลาบ้านเกิดขึ้นสิ่งที่ทำมาก็คือว่าจะต้องฆ่าเชื้อที่บ้านอะไรต่างๆนะครับเยอะๆแล้วใช้ยาหรือว่าเรื่องนี้นะครับค่อนข้างเยอะนะครับแล้วอยู่บ้านนี้ตรงนี้มันก็เกิดยูโนโมกันขึ้นมาคือเราจะเริ่มสนใจหรือว่าที่เริ่มสั่งซื้อดอกไม้นะครับหรือที่เทคโนโลยีมาอย่างก็คือเราใช้คำว่าสมาร์ทโฟนนะครับมันก็จะเป็นที่เติบโตแน่นอนนะฮะตามโควิดนี้ไปเพราะอยู่บ้านเราปุ๊บเราเริ่มรู้สึกว่าต้องลองเองใหม่หรือว่าที่หมดแล้วก็ตั้งบ้านนะครับเหมือนโรงเรียน
กดปุ๊บถ้ามันเปิดถ้ามันปิดไม่ดีนะครับมันก็จะเริ่มเลยอันที่มาได้ละทีวีละนะครับแล้วก็ไปละแล้วมันก็ติดประมาณนี้มันก็เริ่มเกิดขึ้นนี่ก็คือเป็นตัวธุรกิจต่างๆที่จะเกิดขึ้นในหลังโควิดและถ้าเรามองคล้ายๆว่ามองกฎให้ได้และพัฒนาจากกฎตรงนี้ไปแล้วคิดค้นอะไรขึ้นมาหรือว่าผลิตสินค้าอะไรทุกอย่างขึ้นมาตอบโจทย์ในด้านยูโนโมเองได้เราก็สามารถจะสร้างธุรกิจใหม่ที่เกิดขึ้นมาได้ฉะนั้นเราก็เลยไปบอกว่าในวิกฤตมันจะเกิดต้องมีบทโมบายนะครับแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเมื่อก่อนเราใช้คำว่าคอนเทนต์อินทีตัวอย่างก็คือคอนเทนต์อย่างเดียวนะครับแต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นนะครับโซลิดนั่นคือจากคอนเทนต์ที่โซลิดต้องโซลิดต้องดีแล้วโซลิดต้องดีตรงนี้คืออะไรนะฮะไม่ใช่บอกว่านี่ไหวในโลกมีอะไรต่างๆนะครับก็คือว่าเราต้องตอบโจทย์ความต้องการไม่ได้สมมติว่าเขาสั่งอาหารแล้วนะครับโอ้หิวมากอยากได้นะฮะต้องได้ภายใน20 นาทีนะครับเราก็ทำอาหารไปได้เราต้องพยายามทำแล้วลูกค้าต้องเป็นผู้การทั้งที่ต้องเลี้ยงลูกค้าเป็นพระเจ้าและลูกค้าเป็นพระเจ้าโซลิดมันต้องเป็นต้องสะดวกต้องตามได้ทันทีแล้วมันจะทำให้คือเขาเรียกว่าออกซิเจนลูกค้าก็ได้ดีปุ๊บมันจะติดต่อได้ทันทีเลยและจะใช้เราและจะไม่เกี่ยวที่ผ่านมาเนี่ยฮะเคยเจอปัญหาก็คือถ้าเราสังเกตหลายคนนะคือตอนที่ร้านไม่เปิดปิดแล้วก็เปิดใหม่ๆนะครับเราจะมีแบคทีเรียอันหนึ่งที่เจอผมไม่เจอเหมือนกันกับตัวก็คือเป็นร้านอาหารปกติเลยนะครับที่เราทำที่เราทำบ่อยๆแล้วก็มีความรู้สึกอันนึงก็คือว่าเฮ้ยทำชีวิตไม่ดีอย่างนี้ได้อย่างที่เกิดขึ้นคือว่าวันที่โควิดที่ผ่านมาจากที่จะใช้ความรู้สึกที่ว่าประหยัดก็คือลดเงินเดือนก็ในระหว่างตรงนี้นะครับก็พัฒนาที่จะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยก็ทำเหมือนกันทำเหมือนเดิมแต่เงินเดือนลดไปฉะนั้นก็มันจะเริ่มมีความขี้เกียจขึ้นมาไม่อยากจะเรียนนะครับและก็อีกอันหนึ่งนะฮะเรื่องที่ตามมาก็คือเป็นปัญหาของคือเงินเดือนให้ตามเดิมแต่ได้หยุดหรือว่าเกิน2 เดือนทางเดือนก็ต้องทำอะไรเลยวันที่อยู่ที่ร้านเดียวก็ท่านก็ดูที่ต่อดูงานเก็บพวกไปนะครับแล้วอยู่แล้วเปิดขึ้นมาปุ๊บทางเริ่มขี้เกียจแล้วคือมัน21 วันผ่านไปแล้วไงเริ่มเป็นทัศน์เช่นเดียวตรงนี้แหละว่าเริ่มขี้เกียจนะครับก็เลยกลายเป็นว่าสูตรนะคือถ้าฉะนั้นผมเองนะคิดว่าก็คือตัวเป็นอย่างนี้มันเป็นทุกอุตสาหกรรมเลยสำคัญที่สุดต้องให้ลูกค้าเป็นเซ็นเตอร์และสวิตให้เขาได้ใจลูกค้าอันนี้เป็นตัวชี้วัดเลยว่าคุณอยู่หรือเปล่าThe key is the life for the eMBA student would like to use the technology is what are you like to pass on how do you like to on for technology students what are the related to hygiene cleanliness the things that are related to the service and the what important is the service that can make your products differentiate to the clients. This is part of the customer service and how to serve on this day for the food business. Let's share us the business situation to sustain the company after COVID, having planned the short and long term business. Now, moving into the new normal, of course, the responsibility for the consumer will be very extreme. So, with the job of the company as well, with high employment rate, consumer we are more conscious about these needs. So, with that, of course, we have to look into how we make the businesses a lot more money and something that is convenient for the consumer base.
And of course, with the new, people are more concerned about hygiene as well. So there's a lot of hygiene practices that we need to look into the restaurant businesses. How we can do, what are the efficiency of the sanitization, the people wearing masks properly, that's very important. Yeah. And of course, in terms of business strategy, how we meet ourselves different from the others. There are so many restaurants everywhere, in all the countries. What makes us different? What makes people want to order from us? That kind of differentiation we have to be very clear with who we are, what we are, and what makes us different. So, and importantly, people are companies' assets. Without people in the restaurant business, will not be able to continue. I mean, as much as technologies are replacing a lot of things, but ultimately, why people are restaurants is because they enjoy the service provided by the service ambassadors. Rather than just going through technology. Yeah. So how we can actually have some advices for these businesses is again technology. Some of the technologies we can start to make convenience into some of business. And when we talk about differentiation, it's about brand communication. How do we actually highlight in terms of our own branding in social media, in different marketing channels to be strong in our brand base. And consumer sentiment, people are they are a lot more emotional right now and more focused in how the business, how the service people actually do their surveys and whether or not they are feel, especially. So yeah, we have to take care of the customers in terms of their behavior. And of course, last of all, in terms of reskilling of our workers, because with the use of the business as well, we can't have full force in all the restaurants, otherwise it's expensive. So we have to cross-train our employees in different sectors and ensure that they are actually well covered during this period of time. Yes, the restaurant, the use is very important. Everyone would like to make sure that it's free enough for them to go. And the second is that people need to drive people also in the answer, because this is the restaurant. Also, the supply chain is most important to leverage our revenues in increasing our revenue. Another thing is our brand. I mean, the brand should be promoted and strong. And the rest will be other parts will be finalized. So the engagement of the people. The engagement of people are to motivate to stay with them. Yeah, that's right. I think in terms of engagement as well, not even just with our people, our employees, in terms of customers, and also probably with the government as well. We also have to know what does the government provide. Some government grants we tap on, or they actually provide trainings for the employees to upgrade themselves. This question is about the project. This time, I would also previously mentioned this how do you see this is potential market, like balance in the balance for our opinions. Yeah, thanks. I think these is a hot topic over the past few years in terms of what Thailand development initiatives on Thailand 4.0, digital economy, and the economic corridor. And there are quite a lot of infrastructure projects that is behind the EEC that would include in terms of the Uttar Airport and also the three airports, high-speed railway, and also Rotterdam Port and Atapu Port. All these infrastructure projects related to port, transportation, and also smart city, and a lot of different initiatives. And I think that
this particular infrastructure project related to those topics related to DC actually attract a lot of Chinese investors, first as a project participant, to join the force of developing these infrastructure project. As you may see that all these infrastructure projects behind that project, they have the Chinese capital. And also Chinese companies are actively participating in constructing and also make those infrastructure projects come true. This is on one aspect of that. The other aspect is that we have seen that, okay, so due to the development of these infrastructure projects, so there are lots of private investors and also state-owned investors in China that is actually want to set up a factory and set up a business in the region. This has several factors that will cause this. So one is because of, I think, as you know, that China has gone through slowdown economy, and nowadays, if you in China, the most frequent thing that you will hear about Chinese business is that the cost of the factory and production, and also the labor cost is going higher and higher. And also, there's always an issue in China about overcapacity. So China has been the manufacturer of the world for almost 20 years. And now it's really the time that actually China is going through another level of industrial revolution, where they focus more on the value-added services and also highly automated and highly smart factory. This kind of era that require more and more traditional manufacturing and also low to medium value-added manufacturing to switch to their supply chain to other countries. So, given our geopolitical situation, currently China has with the rest of the world. So, ASEAN countries is always considered to be preferred destination for the Chinese business to invest in things. So that is actually also evidenced by the government statistics in terms of the BOI applicants. That is, I think last year in 2019, so China overtook, I think the number one, overtook Japan as the number one investment amount in terms of into Thailand. So this is also all positive sign. And given the infrastructure project that's currently undergoing, and also the supply chain reshuffle, and also maybe some tension relationship between China and the US, I think more and more Chinese manufacturing business is currently looking at Thailand. And even though I think because of the COVID situation, we see that the investment volume is not going as much as we expected, actually. But however, as I'm currently in the front line in terms of all these, Chinese investors, so I'm still getting a lot of interest. They're still looking at this market, but also I think amongst ASEAN countries, we also will normally compare Thailand to Vietnam as well. Vietnam is also one of the most popular destinations for Chinese investors in Vietnam as well. So in this regard, I think UI is working really hard in order to launching some of the positive and also preferential investment incentives for Chinese business to come in. But as for Thai business, I think it's also said as a good opportunity as well to be a part of this, because I think in this world that nobody can for example, if you want to produce an automotive or produce a car, basically you can't do it alone. You need a lot of tier 1, tier 2, tier 3 players to do it together and do it together. So I think it's a good example that I'm trying to manufacture here. It also gives a chance for the Thai business basically to seek partnership and seeking collaboration and become a vendor or supplier for those Chinese business to work with them together and also become part of their supply chain as well.
Thank you very much. It's useful for our countries. I think that we have the understanding that a lot of investment of Chinese and you see in video on Chinese now number one compared to the last few years. Japanese quality is the majority of the manufacturing process are Chinese and more because of the benefit, but now it's Yeah. changing to Chinese. Yeah, I think what I see also a lot of traditional Japanese, like digital COVID, it's actually impacted a lot of automotive business in Thailand, especially for Japanese. So some of the Japanese manufacturers, they are switching the manufacturing facility into, I would say, Vietnam or Indonesia, those countries where they have lower costs. But I've seen that for automotive, for example, you might probably know that MG has been growing really, really fast over the past couple of years. So they joint venture with CPU to use MG parts in Thailand and sells itself performance very good. And also we have the insurance, for example, the Motor, who just announced that they purchased the General Motor here as well. So you don't use regular Motor brand brand parts in Thailand. So I think you can see the trend that actually now is more and more Chinese business coming in or overtaking in terms of for what areas Japanese is usually do that. So this is also where we see a lot of smart factory concept is also coming to Thailand. For example, you will see very soon the media plant that will be the Chinese home appliance brand, whereby we have recently set up a plant in Chonburi, whereby it's adopted very advanced technology in terms of all manufacturing and all these kind of concept, smart technology of the manufacturing will come to I think from the idea that for high technology in China, it's like that they will not focus on technology or advanced technology. But there are some manufacturing that have our data and when are in other countries are important to show. Yeah, and Thailand is a very good place actually for most of the those manufacturers to come because they open the door for the large scale ASEAN market. Yeah. I think that in especially in this area, you can see many lots of this country there. And also, you are also have supporting in the podcast or in the supporting the interested on that to do that. I'm thinking this. I think we learn a lot to say that in this situation, it's like COVID-19 is something provided in terms of the handling the COVID situation, I feel like handling very well. So this one is a good opportunity to invest company or invest company to invest in. Yeah, definitely. It's because of the recovery of the COVID situation here in Thailand. I think, first of all, it's a positive sign for driving up the economic activity. So, possibly, a lot of people see that the overall economy will be, first we talk about V shape, and then we talk about W shape, and then now we are more talking about 90 shape, right? So it's a long-term recovery. But however, in my perspective, if you talk about FDI, possibly the faster it recovers, and it could be possibly a V-shape in terms of the FDI. And as compared to the rest, for example, Indonesia can also have the issue on controlling the COVID situation. And I think Vietnam is also really doing a good job in terms of controlling the COVID. And I think that the faster we get recovered, the faster we can get the foreign investor to come in to Thailand. And we still see that
Chinese investors, especially Chinese investors, have a very high enthusiasm in putting the capacity into Thailand as part of their export hub in the region. So I would think that drives investment as well. And also one of the trends I want to share here is that also in recent few years we'll see that a lot of I would say successful Chinese business model in terms of for online business. That would include in terms of like logistic business, express business, and also like a lot internet business, O2O business, omni-channel business model, and a lot of Chinese entrepreneurs. So currently they are coming to Thailand to set up a similar business model in Thailand as well. So that drives in terms of the online economy, and especially Thailand is a good market for this because the mobile phone penetration in Thailand is over 130%. So that gives a lot of room for those online business models to play here. And as compared to China, a lot of the business model here is quite new for Thai consumer, and it's relatively attractive to them as well. So we have seen that a lot, and that creates a lot of also capital story for those business coming to Thailand. Next, we have some questions from the Zoom application. The question to Ms. Jenny. In the restaurant business, how do you communicate with the customer to make them to ensure that your food and the restaurant have the safety procedure and to prevent the consumption of conflict? How we communicate with the consumer? Yes, referring to let's talk about dining first, for example. We do frequent sanitizing. Of course, in this entire process, we take a video and put it up on social media to inform the customers on what is the frequency that we are doing, and on top of it, within the restaurant, we also have distance away, depending on the regulations of different countries, with monitor, and we have a specific spot for the employees to actually stand to communicate with the customers, of course, with the face shield on as well. Yeah, so for the arrival of customers, we need to take temperature and such, we take a record, for this temperature. So in terms of the dining experience, we make them feel that they are being taken care of, and we also take over all these cases. So in terms of delivery and takeaways as well, we do have to send a note on the feedback process, and we communicate with them through the communication channels to ensure follow up with the feedback on how their food is and follow up closely with them of their feedback. And next question to Mr. Steve. What business that the foreign investor interested to invest in China without the Yeah, very good question. So I think from what I see that attractive sector will be basically from the manufacturing perspective. Manufacturing is still a very hot sector for foreign investors coming to play, and solely because of Thailand has quite huge in terms of the manufacturing infrastructure, and also very good labor force, and also relatively cost-friendly and very robust legal system. So that will be able for the manufacturing business to have, it's very easier for them to operate business. And not to mention
that China also have a trade agreement with the ASEAN and China, and also Philippines and Australia, New Zealand. So all these provide very sound to export products, which is driving the economy for the time. So another thing that I just actually mentioned is related to the online business that I just mentioned because of the high potential of the because of the mobile penetration. So it's relatively easier to win a place over this area. And third, is that I'll say that what I see is actually from a business. It's actually also an area that a lot of companies are looking at and trying to have a lead play. So, the manufacturers, the online, and the logistics. Logistics. That's why we just answered. Questions to internet was Okay, this one, how can we apply the security tools to international business? Always, you can answer this one. สามารถนำ security ของไปใช้กับผู้บริโภคได้ไหม อันนี้เขามีที่ทราบว่าจะเป็นกิจกรรมในด้านไหนเนี่ยเป็นภาพแบบกว้างๆเนี่ยเรียกทางจริงๆแล้วตัวเรื่องนี้นะครับถ้าเราบอกว่ากว้างๆเพราะว่าตอนนี้เราดูภาพกว้างก็คือว่ามันก็คือทำสิ่งแรกเป็นสิ่งตัวนี้คือเขาตัวรอบเลยนะครับก็อย่างตัวอย่างนอกในที่เราเกิดกันคือว่าเหมือนด้านในที่สุดนะครับด้านในที่สุดก็ไม่ดูแลถึงที่ปกติที่ทำนะครับก็ถือว่าเป็นการที่ทำในตัวนี้แล้วเราจะต้องทำยังไงนะครับนั้นตัวนี้เราจะต้องมีใกล้ชิดนะครับก็คือเราต้องรู้ว่าที่สุดเราเป็นยังไงนะครับแล้วง่ายๆก็คือเราที่เราจะส่งออกนะครับส่งออกที่เกิดเราจะไปส่งไปในต่างประเทศทีนี้สำคัญอันหนึ่งก็คือว่าเราจะต้องขอเขาเรียกว่าอะไรไลเซนส์นะครับให้ได้นะครับสมมติว่าบางทีถ้าเราเป็นที่สามารถจะถ้าเกิดว่าอะไรอย่างเงี้ยบางทีคือในประเทศเราจำหน่ายได้แต่ถ้าส่งไปที่อื่นอาจจะไม่ได้นะครับหรือคล้ายๆเหมือนตัวละมืออย่างนี้บางทีเราจะบอกว่าลูกค้าจากมาเลเซียนะครับจากอินโดมาซื้อเด็กบางเดือนโดนนะครับก็จะต้องมีเครื่องหมายพลังแบบที่นะครับฉะนั้นมันถึงในตัวนี้รวมถึงก็บางประเทศได้ดูว่าคือการที่ตั้งจับกันนะครับเหมือนการเชื้อตัวนี้แค่บางทีก็สินค้าของเราจะไม่ส่งไปเนี้ยอาจจะมีถ้าเป็นประเทศที่กำลังคือระบาดอยู่มันมีติดเชื้ออยู่หรือว่าเดี๋ยวส่งเข้าไปแล้วมีติดเชื้อไปที่เลยแล้วเราก็จะเรียนรู้ว่าเราจะทำได้แบบนี้ได้อย่างไรเราต้องคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและนั่นคือว่าเป็นนักการก่อนแข่งคุยแล้วก็ว่าจัดการเดี๋ยวนี้จะเกิดขึ้นฉะนั้นอย่างนี้มันก็จะเริ่มเหมือนมีขั้นตอนที่เพิ่มมากขึ้นนะครับก็คือกลายเป็นว่าเหมือนเด็กมันจะไม่ใช่เด็กเป็นการของปกตินะฮะแต่อย่างไรก็ตามก็คือว่าถ้าเรารู้ว่ายังไงจัดการยังไงทำให้ครั้งเดียวครั้งต่อไปเราจะทำได้ทันทีเลยนะครับดังนั้นการที่เราจะขึ้นต่อประเทศตัวนี้มันก็จะง่ายแล้วก็เขาก็จะวางใจดีนะครับก็เลยสามารถใช้ผลิตภัณฑ์หรือไปพัฒนาในด้านที่ทำให้ได้
you think how it changed to the consumer and how is the technology on the space? Maybe can stay and then after this one. I think the after COVID, how the consumer will change. Well, there are some definitely some changes in consumer behavior, and there are some definitely some changes, some permanent changes in temporary changes, I would say that. So for the permanent changes, I think this mainly I think what you and Jay already also talked about in terms of switching of the consumer behavior to shopping online. What we mentioned about raising economy is actually a very good example of that. And also, I think that majority of the customer will more pay attention to in terms of for I would say animal hygiene products, that will healthcare products, and also one of the things that one of our clients just told me last week is that for a lot of customer experience perspective, and there's a positive trend worldwide for a lot of businesses like a contactless customer experience, whereby, for example, if you buy an insurance product, possibly you will don't need to go to a particular branch or you go to any physical offices to really buy it. So because the insurance company or the agent offer you a contactless approach in terms of when you walk by something, and they will already know who you are, and they will give you the product if you want. So this is actually something for the company perspective, a lot of them, especially for the financial services company, for their activities, is that they clearly are putting a lot of the efforts and investment into how they can get into the customer information and how they can utilize the customer data to better portray what customer wants and also to offer what products customer buy. So in the future, possibly when you buy anything, it could be contactless. So the customer journey can be very seamless in terms of buying any sort of thing. So yeah, I think there are something that definitely will be a permanent change for consumer behavior, but there could be some temporary changes. For example, after the COVID is fixed, fully recovered, so people will still need to go to the shopping mall, and people will still need to go to the restaurant, and the tourists will still come, and hotel business will recover. So all these kind of things will gradually recover. But there are some permanent changes whereby I think the business operator will need to adapt to the changes and then change their business strategy. Otherwise, they will be forgotten by the consumer. So back to what Mr. Wu just mentioned about always put your customer at the first place. Always think about what the customer wants. Always think about the customer at the very center of the business. At this moment, now in instance, there are new technologies to follow the USD. This is a system that policies are sent to the customer. This is the one that links the brand of the finance and there is the national policies that is linked to the customer. On insurance part, we combine the financial securities and insurance. We can know the customer. It's same as I think that's a very good example. I think KYC is something that is one part of the the customer onboarding process. But also apart from KYC, there's normally KYC as a risk management force that actually to onboarding the customer to check whether the customer has good financial status, and for insurance company maybe health status, in order to design the price to put into the actual model. But however, for I think the future there's much more than the current KYC is that
they need to know that what customer is buying, what's their consuming behavior, and how often they post Facebook, what topics are they posting, what topics are they interested in, and now the technology is very advanced. We use social listening skills social listening technology to try to capture the customer sentiment is. But I think in the future there will be more and more, I would say, abundant, more comprehensive customer portrait in terms of how we see as a customer and what we really want and what the state of life he is, and to offer some of the programs that we want. So that is what a lot of insurance company currently is doing. I think insurance company is only an example, but I think a lot of companies is doing this kind of data collection. And that also relates to also the Thailand just introduced the data privacy law this year. It's also on the other side, basically to protect the customer rights in terms of giving the consent for the company to use this data for their own commercial purposes. Also the data is for the customer data. Yeah, exactly. The next question from she asked that if the company has how the company will have the policy the plan to adapt to the COVID situation in long term, we will have to stay with COVID for quite some time. Do you see that they will restart the company by decrease the employee in the company? Always this last one for others, companies to restart to reduce the staff or if COVID-19 will prolong, of course, we have to rethink about how we restructure the entire company as well. This way before COVID, of course, we come to this strategy about special events to be targeting and outlets across the countries or even in Singapore as well. But mostly the COVID started. We also realized that having multiple countries so having multiple countries is no longer the way to go. So we probably need to scale down to even 1 to 10 countries. And yeah, if the focus in terms of the delivery of COVID services, the number of employees will likely be reduced, as what I mentioned earlier about reskilling computers. So previously, probably the employee is doing one job at one time, but with the reduced in terms of the dining business because of the restriction, when the initial sitting capacity up to 60, now it's been reduced to even how it will be 30. So the number of waitresses around the area is no longer that much needed. So this, I would say that in the long run, if this is going to continue, basically we have to redeploy some of the people in computer course training and send them for these jobs. Because of course, as financial reason, in terms of labor and people, these two big numbers are enough to fuel the business if we do not manage the long run. Okay, thank you very much. Is there any more questions? One more question to Andreas. Do you think that the cultures of the town seem to have actively working in times and also seem that the cultures of the seem that I would say to a certain extent we are pretty similar, in a way that during the COVID period, basically everyone starts to delivery platforms. But of course, the choice of the number of people on doing platform to differ a little bit because Singapore, when COVID started, we had much numbers of people ordering online store.
and we do see frequent returns of the customers as well. But after a certain period of time, we realize that we began with some of these people that are using the same hiring their life, they basically are our regulars, and the others are already a lot more conscious in mistakes, so that changes a little bit. In terms of consumer behavior, I would say that I think both countries more or less are pretty much the same. I mean, nothing But to come up with not too much difference. We have a question from audience here. I have one question and one question about the positive sides of the COVID. I think that what happened to legislate after the COVID and what we get after the COVID happened. Everybody said about the big economic but what are the positives that happened to the business and what we get from the business to the business. Is there any ข้อดีที่เกิดขึ้นจากโควิด that we receive from the COVID-19 to the business? The positive impact. มีข้อดีจากโควิดน้อยมากที่ส่งนอกจากเรามีเรื่องแบบในการข้อเสียนะเพราะไม่ได้เป็นคนที่ไหน โอเคเป็นคำถามที่ดีมากครับหลายๆคนได้มองว่าท่านถือว่าเกิดโควิดก็คือแยกเป็นหมดที่เป็นแบบนะฮะอันดับที่หนึ่งเลยที่น่าจะเห็นชัดที่สุดเลยก็คือสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเกาะไหนตอนที่ไปเนี่ยสวยงามที่สุดนะครับต้องเด่นดีก็คือที่เราเคยไปมานะครับจะไม่รู้ถึงที่ว่าท่านพยายามเหมือนกันเพราะว่าเดือนที่แล้วผมไปนี่นะครับพยายามเมื่อก่อนที่ไปเนี่ยครับเป็นแกนนะครับจากรู้สึกที่อยากเรียนอะไรมากเลยตอนที่ไปนี่นะครับก็ดูแล้วเหมือนวิวนี้นะฮะได้ใช้สุดๆครับและสิ่งที่ดีก็มีด้านคืออันดับที่สองดีนะครับก็คือที่ก็ดีนะฮะที่สองก็คือว่าระบบสาธารณสุขมันเหมือนเป็นเรียกว่าอะไรเป็นการทดสอบนะครับฉะนั้นแต่ละประเทศนี่นะฮะคือถูกทดสอบหมดเลยถามว่าตอนนั้นคือเราพูดว่าใครสอบเราก็รู้ดีกันอยู่นะครับแต่ไม่ใครสอบผ่านเห็นไหมใครผ่านไม่นอนนะครับนั่นหมายความว่าไงคือแสดงให้เห็นว่าศักยภาพในการแพทย์การรักษาการปกป้องของไทยคือมันดีมากนะครับดีมากเป็นการที่เสียชีวิตนะฮะรายนะครับที่ติดโควิดและเสียชีวิตน้อยมากถือว่าเป็นที่เนี่ยนะครับอันดับต้นๆเลยและสิ่งที่ตามมานะครับคืออะไรต่อไปความเชื่อมั่นในทางด้านการรักษาของไทยจะได้ยอมรับจากตัวโลกนะครับแล้วที่ว่าต่อไปนะครับหลังโควิดและเปิดปุ๊บต่างชาติก็จะเริ่มแข่งขนาดตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างก็มีประเภทวีซ่าพิเศษประเภทหนึ่งนะครับเรียกว่าเป็นวีซ่าเชิงการแพทย์แต่วีซ่าอื่นไม่ให้เข้าแต่วีซ่าเชิงการแพทย์ให้เข้ามาได้นะครับแต่ต้องออกหนังสือไปที่จากโรงพยาบาลแล้วก็ไปที่สถานสุขแล้วก็ไปถึงต่างประเทศแล้วไปทางสถานทูตฉะนั้นคือขั้นตอนค่อนข้างเยอะแต่ถ้าสมัยมากก็มีคุณต้องการการเสียเพราะอะไรคือชื่อมั่นด้านสาธารณสุขของไทยที่คือข้อดีแต่ถ้าบางทีเราบอกว่าโควิดมันแยกเป็นหมดแล้วไม่ใช่นะครับมันก็เป็นข้อดีตรงนี้แต่ถ้าอันนี้จะเป็นเหมือนมหาภาคเป็นเชิงรัฐแต่ถ้าลงมาเล็กมาถึงบริษัทมันเกิดอะไรขึ้นก็คือทำให้แต่ละบริษัทไม่แต่ละคนเริ่มตื่นตัวในตรงที่ว่าทุกอย่างนี้ครับมันอันนี้มันคือเกิดเมื่อไหร่เราไม่รู้นะครับเราต้องเตรียมพร้อมเสมอไม่รู้ว่านะครับพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้กับอุบัติเหตุอันไหนมันมานะครับนี่ก็คือทำให้ทุกคนนะเริ่มตื่นตัวและองค์กร
ก็ถึงเริ่มแบบเมื่อก่อนนี่คือแบบเขาเรียกว่าอะไรเล็กมันนี่ไปอย่างง่ายๆนะสบายๆนะครับก็อย่างของลูกค้าก็ไม่เดือดร้อนอะไรแต่ตอนนี้คือมาปุ๊บโอ้โหเซรามิกมาก็คือปุ๊บขายทุกอย่างเลยนะถ้าเหตุการณ์เลวร้ายแบบนี้ถ้าคุณแฮนเดิลได้ในตอนนี้นะครับในอนาคตคุณไม่กลัวเหตุการณ์อะไรที่เป็นข้อดีนะครับที่จะเกิดขึ้นที่จะให้เรานะเหมือนเกิดเป็นการสถานการณ์วิกฤตสอนเราที่เข้มแข็งขึ้นนะเหมือนฝรั่งเนี่ยบอกอะไรที่ทำให้คุณนะครับตายไม่ได้สิ่งนั้นจะทำให้คุณแข็งแกร่งเป็นสิ่งที่เข้าเลยนะครับนี่ก็คือเป็นข้อดีของโควิดที่ให้กับเราดังนั้นก็คือคำที่หนึ่งทางก็คือว่าเราต้องอยู่รอดโควิดไปให้ได้นะครับและอีกบางบอกว่ามันก็ยาวนานที่นะฮะคือหลายสำนักนะครับก็หมอดูมากเลยมากนะครับก็เป็นตัวว่าบางคนอยู่5 ปีนะครับบางคนบอก3 ปีบางคนบอก2 ปีบางคนบอกปี 1นะครับแต่จริงๆแล้วถ้าดูทั้งหมดนะครับถ้าเราดูเองนะก็พิจารณาแล้วก็คิดว่าไม่ต่ำกว่า2 ถึง 3 ปีกว่าที่จะซื้อต่อมาได้เป็นเข้าสู่เศรษฐกิจที่เริ่มแบบปกติแค่เริ่มนะยังไม่ได้แบบว่าเป็นการเติบโตนะครับดังนั้นก็คือว่าเราจะต้องอยู่กับมันอย่างน้อย2 ปีเราจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเตรียมเงินให้พร้อมนะฮะเตรียมเงินถ้าเป็นบริษัทเตรียมเงินหมุนเวียนให้พร้อมนะครับและใช้เงินอย่างระมัดระวังนะครับไม่ใช่พึ่งเลยเหมือนที่ผ่านมานะฮะและเราจะอยู่รอดได้นะครับนั้นปีอาจจะปี2020 ปี 25นะเราย้อนมาเราก็จะถามตัวเองเรารอดมาได้ยังไงนะครับถ้าเราได้มีคำถามนะครับนั่นแปลว่าเรารอดเองนะครับตอนนี้เราต้องใช้ความพยายามใช้ความวิจิตรอยู่ให้เราอันนี้เป็นการทำนะครับเป็นจุดที่สำคัญมากค่ะเพราะจริงๆแล้วโควิดเนี่ยที่เรียนมาคือมันเป็นอะไรที่รู้เราว่าเรามีเวลาที่จะอยู่แล้วเราถึงตัวเราว่าเราสต็อกก็เราก็มีประสบการณ์ในการที่จะโดนสิ่งชั่นซึ่งทุกหน่วยงานหรือว่าสินค้าหรือว่ามีวิดีโอเองว่าเราต้องครับผมอินพันธ์ครับจากสมาคมผู้ส่งออกผู้ผลิตไทยนะครับก็ผมเป็น3 ประเด็นนะเป็นทั้งคำถามแล้วก็เป็นความเห็นส่วนตัวด้วยนะครับจริงๆแล้วตอนนี้เราใช้อีคอมเป็นหลักนะหลังจากที่สถานการณ์โควิดนะครับแต่นี้แพลตฟอร์มของอีคอมเมิร์ซเนี่ยมันไม่มีของคนไทยเลยนะเราใช้Amazon เราใช้ eBay เวลาส่งออกนะครับในเมืองไทยเนี่ยที่ทราบมาก็คือ Lazada กับ Shopee มาเป็นแชร์ 70% นะครับอันนี้ผู้บริการอะไรก็ใช้ channel Facebook ใช้ YouTube ใช้อะไรก็ค้าขายออนไลน์นะครับอันนี้คือก็อยากจะเสนอในเวทีนี้ว่าทำอย่างไรนะผมทราบว่ากระทรวงดิจิทัลแล้วก็สมาคมพาณิชย์ธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์ก็พยายามนะครับจะสร้างแพลตฟอร์มของคนไทยขึ้นมานะครับอันนี้ประเด็นที่ 1ประเด็นที่ 2ก็คือว่าตลาดออนไลน์เนี่ยเราเน้นไปกับประเทศจีนประเทศเดียวมีโอกาสไหมที่เราจะไปทำตลาดใหม่อย่างเช่นเอเชียใต้นะอินเดียปากีสถานบางประเทศศรีลังกายุโรปตะวันออกนะครับโรมาเนียบัลแกเรียนะครับฮังการีและรวมทั้งรัสเซียแล้วก็เอสแล้วก็ตะวันออกกลางแล้วก็แอฟริกาที่เป็นตลาดใหม่สำหรับผู้ส่งออกที่ดีนะครับประเด็นที่ 3เรื่องโลจิสติกส์นะครับก็เมื่อ3 เดือนที่แล้วผมโพสต์ในเฟซบุ๊กเป็นความที่เห็นส่วนตัวว่าถ้าเป็นเจ้าของการบินไทยเนี่ยนะจะรื้อที่นั่งออกเลยนะครับแล้วก็จะของนี่ทำเป็นคาร์โก้ซึ่งตอนนี้นะคาร์โก้นะบริษัทเป็นเด็ก PPS DHL พวกนี้รวยมหาศาลเพราะว่าเครื่องบินไม่ได้เครื่องบินไม่ได้แอร์คาร์โก้ก็ส่งของกันไม่ได้นะครับตอนนี้ค่าส่งสินค้าทางอากาศมันก็โพสต์ในเฟซบุ๊กสิงคโปร์แอร์ไลน์เร็วมากนะในนามโนสปูนะเขาลื้อที่นั่งออกกันเข้าของขึ้นไปส่งแล้วก็สินค้าของเมืองไทยที่เอ็กซ์พอร์ตตอนนี้นะที่เป็นน่าสนใจก็คือพืชผักผลไม้อาหารแปรรูปนะเครื่องมือแพทย์กลุ่มพวกนี้นะสมุนไพรเครื่องสำอางกลุ่มพวกนี้ต้องใช้เวลาในการขนส่ง
คือใช้เวลาเร็วมากนะจะไปส่งทางเรือไปอะไรนี่ก็ไม่ทันปีทางเชลไลท์มันไม่ได้ก็ฝากอาจารย์ดูนะว่าสามประเด็นนี้มีช่องทางจะแนะนำ SME ส่งออกจะทำได้อย่างไรบ้างขอบคุณมากก็เป็นเหมือนความคิดเห็นที่ดีนะครับจริงๆแล้วอันแรกเลยนะฮะว่าแพลตฟอร์มที่ไทยมีไหมมีนะครับชื่อไทยเกิดเป็นสังกัดกระทรวงพาณิชย์นะครับแล้วก็ได้ไปเหมือนเวิร์กโชว์ได้ไปอะไรหลายประเทศเหมือนกันนะครับที่เราได้เห็นนะที่เราเปิดไทยเกิดเข้าไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นของโอทอเป็นเข้าแท็กอะไรนั้นเป็นส่วนใหญ่นะครับจริงๆแล้วคือรู้สึกว่าเป็นสมัครสมาชิกอะไรเนี่ยฟรีนะครับแต่เราจะต้องเข้าใจอันหนึ่งก็คือว่ามาร์เก็ตแคปพวกนี้นะมันไม่ใช่บอกว่าสร้างขึ้นมาแล้วมันสร้างขึ้นมาได้เลยนะครับคือคล้ายๆเหมือนที่ว่าเราเปิดในเปิดแท็กของเราใน Facebook แล้วให้คุณเข้ามาคอมเมนต์เยอะๆอะไรพวกนี้นะแค่แปะตัวเนี้ยมันเข้ามามันค่อนข้างยากนะครับทำไมอาลีบาบาทำไมAmazon eBay อะไรตรงนี้เขาเป็นเจ้าตลาดได้คือเขาคล้ายๆว่าเหมือนเป็นผู้เปิดและทำให้ชื่อเสียงพวกนี้มันไปตามแล้วก็มันมีเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวสวิตในทุกๆด้านให้ครบแล้วนะครับดังนั้นมันก็เลยคนจะใช้เยอะกว่าสมมติว่าเป็นอาลีบาบาอย่างนี้นะครับเราก็จะมีเหมือนมีตัวการันตีนะครับว่าลูกค้านี้เป็นลูกค้าชั้นดีแล้วก็เคยเขาเหมือนที่ไปดูในโรงงานมีโรงงานจริงมีตัวตนมีอะไรต่างๆแล้วก็มีการตัวทีดาวรับรองในตรงนี้ด้วยอะไรพวกนี้นะฮะมันก็จะทำให้เพราะลูกค้าเราได้เห็นผมว่านะฮะเหมือนแบบเราเข้าโรงแรมอย่างเงี้ยโรงแรมไม่3 ดาวหรือ4 ดาวหรือ5 ดาวแล้วความมั่นใจมันไม่ต้องอธิบายให้ดูนะครับเราก็จะเลือกเลยนะฮะตามที่เราต้องการได้ทันทีนะครับแต่ในนั้นก็จะมีเรื่องโลจิสติกส์เนี่ยนะครับเรื่องโลจิสติกส์มันก็จริงนะครับเหมือนที่แบบที่เราบอกว่าอย่างเครื่องบินนะครับเขาก็กลายเป็นหรือที่นั่งแล้วกลายเป็นคาร์โก้เป็นอะไรต่างๆนี่นะเพราะว่าอันนี้มันเหมือนเป็นสถานการณ์ฉับพลันนะครับแต่เชื่อว่าอีกไม่นานนะครับตอนที่เหมือนเริ่มโควิดเริ่มค่อยๆที่จะซาและการขนส่งทางเรือมันกลับมาคุณก็กลับไปที่ทางเรือเหมือนเดิมมันจะไม่ได้แบบเป็นคาร์โก้เพราะว่าคาร์โก้คือราคาเที่ยวเนี่ยแพงกว่าเยอะนะครับแพงกว่าหลายเท่าตัวนะฮะดังนั้นลำดับที่ถ้าตั้งสินค้าอะไรตรงนี้นะครับที่บอกว่าเราจะขายเป็นจีนอย่างเดียวจริงๆแล้วที่เราบอกว่าออนไลน์นะที่เราได้เห็นนะดูแล้วเหมือนที่ว่าไปที่ทางจีนแต่มีแพลตฟอร์มหนึ่งก็คือ alibaba.com เป็นอาลีบาบาที่ไปสู่ทั่วโลก200 กว่าประเทศดังนั้นถ้าเราใช้แพลตฟอร์มตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ SME ก็มีโอกาสได้ออเดอร์จากตะวันออกกลางจากตุรกีปากีสถานอินเดียหรืออินโดอะไรต่างๆเนี่ยเราจะสามารถได้ลูกค้าได้ขึ้นมานะครับแต่มันก็ต้องมีเทคนิคในการทำนะครับจริงๆแล้วมหาลัยหอการค้านะครับคือมีคอร์สอบรมว่าจะใช้alibaba.com อย่างไรนะครับมันจะต้องมีขั้นตอนเซตภาพยังไงรูปแต่งรูปยังไงนะครับทำวิดีโอยังไงแล้วก็จะเรียกว่าเป็นการที่จัดการคำสั่งของลูกค้าอย่างไรแล้วมันจะมีตัวในหลักสูตรในการสอนแบบนี้แล้วลงข่าวเป็นพื้นที่อาจารย์ที่ดูแลได้นะครับแต่ถ้า SME เนี่ยตอนนี้สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราควรที่เริ่มพัฒนาคนนะครับก็เริ่มเพิ่มไปในด้านการอบรมเรียนรู้ความรู้ในเหตุการณ์ตอนนี้มันจะเป็นทางที่ดีที่สุดนะครับแล้วถ้าเราเรียนรู้ตรงนี้เราใช้แพลตฟอร์มนี้เป็นเราก็มีโอกาสในการที่ว่าจะส่งไปประเทศต่างๆนะครับไม่ใช่แค่จีนอย่างเดียวแต่อย่างไรก็ตามนะครับจีนก็ยังเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดนะถามว่าถ้าเราอยู่แล้วเราไปอุดหนุนที่แอฟริกาอินเดียมันอาจจะมีออเดอร์มานะครับแต่อาจจะไม่ได้เป็นออเดอร์ที่ใหญ่ถ้าเทียบกับที่ว่าถ้าเราตุ้มไปแล้วเราลงที่จีนแต่ออเดอร์ที่ใหญ่กว่าอาจจะแค่ออเดอร์เดียวเรากินได้อยู่ในทั้งปีนะครับฉะนั้นมันก็จะเป็นที่
คล้ายๆว่าเราจะต้องเดินสองทางนะครับแล้วก็ทิ้งตลาดจีนนะฮะเพราะตลาดจีนนั่นคือตอนนี้เป็นตลาดที่ตลาดโควิดนะครับหรือว่าอยู่ในระหว่างโควิดและฟื้นฟูเร็วที่สุดในโลกนะครับทั้งนั้นที่ว่าประเทศต่างๆนะฮะจะโควิดแล้วก็จะติดลบหมดเลยในจีนนะฮะขึ้นมาเป็น 3.8 นะครับเปอร์เซ็นต์และกับอีกประเทศหนึ่งที่เราไม่ควรละเลยก็คือเวียดนามนะครับอาเซียนทั้งหมดนี่นะครับคือประเทศลบหมดยกเว้นเวียดนามนะครับเป็นนี่ก็คือเป็นตลาดพวกนี้ความรู้ข้อมูลพวกนี้นะครับเราควรที่จะติดตามและเราจะต้องปรับตัวและเรียนรู้แล้วก็ลงทันนั้น eMBA ไปรอดแน่นอนทางบ้านหรือว่าทางที่เราชมที่นี่คำถามเขาอย่างนี้ค่ะDo you have any more questions? เรื่องของเรื่องนี้นะคะเรื่องของแพลตฟอร์มจริงๆแล้วอย่างที่เรียนเขาจะมีลิตราอเมซอนซึ่งเป็นตัวแรกของหรือถ้าเทียบกับแพลตฟอร์มของไทยเองนะคะคือของไทยเราต้องในส่วนนะคะถึงจะทำให้ผู้ค้าหรือว่าที่ทำให้สามารถแข่งขันได้โอเคจริงๆแล้วที่เราบอกว่า Amazon eBay หรือว่า Alibaba เกิดของก็ตามอันนี้ก็คือเราจะเรียกว่าเป็นเหมือนโมเดลคล้ายๆเหมือน B2B นะครับก็คือเหมือนนำเข้าส่งออกเน้นในต่างประเทศเป็นหลักนะฮะBusiness International แต่ถ้าเป็น Lazada Shopee ก็จะเน้นในdomestic ก็คือในประเทศแล้วนั่นถามว่าแล้วเราพัฒนาเครือข่ายได้อย่างไรกับแพลตฟอร์มเหล่านี้นะครับสิ่งที่ละเลยไม่ได้เลยที่บอกนะครับก็คือเริ่มทำคอนเทนต์ที่จริงๆนะครับดีไซน์ออกแบบก็สวยไม่ใช่เอามือถือนะฮะต้องพิกเซล800แล้วถ่ายแล้วก็คือพอดขึ้นไปเลยอย่างเงี้ยไม่มีใครดูนะครับแล้วต้องมีการกราฟิกดีไซน์ทำให้สวยทำให้ดีเพราะว่าออนไลน์ก็คือสิ่งที่ไม่ได้เห็นของจริงนะครับจะได้เห็นในภาพก่อนนะฮะแล้วเราต้องมีการทำให้มันสวยแล้วก็ร้านที่เราเปิดในLazada หรือว่าใน Shopee เราจะต้องมีการดีไซน์ให้มันดึงดูดตานะครับอันนั้นเป็นสเต็ปแรกอันดับที่สองก็คือว่าตอนนี้ดีที่สุดก็คือว่าไม่ใช่พอดรูปแล้วตอนนี้จะต้องไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดปุ๊บมันจะได้เห็นสินค้าทุกมิติสมมติว่าถ้าเราจะขายของตรงนี้นะเราไลฟ์ถ้าเราถ่ายรูปเราได้แค่มุมเดียวแต่ถ้าตรงนี้เราก็คือได้ทุกมุมนะครับไลฟ์นะฉะนั้นมันจะน่าดึงดูดกว่าที่เราถ่ายเป็นภาพนิ่งนะครับฉะนั้นวิดีโอหรือว่าไลฟ์นี่นะครับมันเป็นตัวที่สำคัญเลยนะสามารถจะทำธุรกิจแล้วก็เพิ่มยอดขายได้นะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าเราจะต้องมีทำพวก SEO นะครับก็คือเป็นตั้งคีย์เวิร์ดนะครับของร้านตั้งคีย์เวิร์ดของสินค้าบริการนะต้องหาแล้วก็เหมือนแบบให้คนนะเสิร์ชเอนจินเสิร์ชของตรงนี้แล้วก็หาเราได้ทันทีเลยนะถ้าทำได้ต้องฐานด้านนี้นะครับคิดว่าร้านเราคนที่เข้ามาก็จะเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าทั้งหมดมีสอนในการรีวิวที่เราใช่ไหมคะจะได้ให้ผู้ชมทางบ้านหรือว่าใครที่สนใจสมัครเข้ามาเรียนไม่ใช่หรือว่าจะทำอีคอมเมิร์ซให้สักเซสได้ไหมใช่นะเซิร์ชได้เลยนะครับเซิร์ชในเน็ตปุ๊บนะฮะอบรมอาลีบาบาเนี่ยนะครับแล้วก็มีเซอร์ติฟิเคทนะฮะก็อยู่ที่มาลัยนะฮะ UTCC ที่1นะครับ So I have a question to Mr. Steve because we going to use more the conference via online application like Zoom or Team from the Microsoft team. But for the Asian country, we have the high contact culture. We have to see face to face, and how do you see it will impact the relationship if we do the online application like the conference instead of going to face-to-face meeting? And how do you handle it? I mean, to keep maintaining the relationship between you and the customer. Yeah, I think yeah, this is always also my question as well. Actually, all the tools, all the Zoom and also the Microsoft Teams, they also have the I would say video conferencing
So you can actually see face to face as well, and they have a very good functionality. You can change the background or whatever something. So this is also that provides the opportunity that when actually we have a KPMG guidance, in terms of how we can conduct a effective pitch or effective business meeting through I would say Microsoft Teams or through Zoom and all these kinds of electronic tools, and also what dress that we need to dress and how can we present the things through these electronic tools. And I think that over the last few months is that worked really well because we can't really see each other and we do see video conferencing all the time. And there's one thing that I want to share is that I think it's related to team management and also how can I manage the team when we do this kind of during the COVID, is that we basically keep a very, very close contact from a team lead with the junior staff on a daily basis in terms of communicating to each other through a video conferencing every day 1 hour. So it's just basically to understand the progress of the work and also understand what's the issue you have in your life and also what are the interesting thing. And also every Friday we will have like what we call it virtual drinking session. So it's basically to group everybody together and have a couple of milk or coffee, don't actually drink. And then every Friday we have this kind of session just to keep, I would say, people closer and closer, even though we are not physically at one place. We also have to explain how community we have to privately and we use the customer base for the values. That's a brilliant idea. And we can have We have a section from Myanmar. So really in Myanmar, currently is coming, there are a lot of people who stay at home and start doing the business. Start doing home food and sales in Facebook, with Panda and other platforms. Since home cooked meal rarely have expenses and sold with the cheaper price. For example, in Myanmar, one celebrity sold the Yunnan style hot pot from online. Question is, what for that kind of situation, how the restaurant owner do it and the government of Thailand have any special instruction on that? In this question, we could Jay to help us answer. Please. I think not just in Myanmar as well, because I think in some other countries, people start cooking from home and they realize that they're actually a better chef than some of the chefs in the restaurant. So they started venturing into online platforms and start selling for even carousel as well. Getting that to the other people. So of course that actually impacts the restaurant business because people, first thing because they are new in the market, and second thing they kind of have a lot of reviews from people in terms of how great the food are. So people are keen to actually try. Rather than the restaurant that has been there for multiple of years, they have said that. So during this COVID period, when they look into the online platforms, they kind of choose those that are the new harvest that they would actually love to try. So in this kind of situation, what do the restaurant owners do? Importantly, is about branding. Yeah. So back to that question again, what makes us different? Probably for the start, we can see a decline in terms of business in all areas because people move into other players. Because case like in Singapore, we have even the office sectors, the food courts, they actually move into the delivery platforms as well. So of course, previously, some of the dishes, people have to queue 1 hour, 2 hours, 3 hours for the good food in corporate area. Now just one click, one buy, probably they wait 30 minutes or 1 hour. They can sit in front of the TV and enjoy that good food compared to last time. So that gives a big hit in restaurant. Yeah. So of course after some time, when people are venturing different places, if our brand is strong, if people know who we are,
they naturally will come back again. So for our cases, when people comes back, how do we then retain them? How do we ensure that we retain the existing customers, but at the same time, how we actually bring in another batch of new customers. So I think example like Foodpanda, how they actually engage new customers, they always have a lot of promotion codes. There are promotion codes for newcomers, first timers and such to actually widen their market share. So mentioning about this, government of Thailand have any special instruction on that? I don't think so. Yeah, because I think even on the street food as well, they are even also an online platform. So I don't think there are too much of restrictions from the Thai government. Thank you for the answer. Is there any question from Zoom application? No? So, as a representative of the student from Executive MBA class of the University of Thai Chamber of Commerce, we would like to thank you all for your valuable time and sharing us the experience.